Ini ya, kalau nggak hidup nih biasanya disebabkan karena busi biasanya. Jadi untuk kalau nggak hidup kita cek dulu businya pertama, langkah pertama sekali ya. Kita buka dulu. Ternyata businya sudah nggak bagus ya, sudah kotor sekali ini. Kita ambil korek ya, kita bersihkan dulu. Ya, kita masukkan. Untuk membersihkannya kita pakai bensin ya, pakai bensin yang ada di sini. Nah, ini ya, masukkan sini. Nah, kita coba bakar. Kita biarkan dulu dia sampai bersih ya, sampai kering. Nah, nanti setelah mati ya, ini udah mati nih, kita korek lagi ya, pokoknya sampai kering lah ya. Nah nih, sampai dia bersih betul. Setelah itu kita siapkan jarum pentol ya. Kita bersihkan. Masih panas ini ya. Atau kalau pas di sawitan nggak ada jarum pentol juga bisa pakai ranting-ranting kecil ya. Ranting kecil kan banyak tuh, entah lidi yang kering ya, jangan yang basah. Tiup. Dengan bensin ya cepat bersih dia, mudah dibersihkan.
Kalau kita rasa sudah bersih ya, udah beda dengan yang tadi ya. Oke, nah sudah rasa kita bersih, kita pasang lagi aja. Kita pasang lagi. Langkah awal kalau kita misalnya mogok mesinnya, ini sering mogok kan, nggak bisa diengkol lagi ya. Kita kunci lagi. Nah, ya. Oh lupa, ini belum dipasang ya guys. Nah, subscribe untuk mendapatkan video menarik lainnya. Terima kasih sudah menyaksikan video ini, mudah-mudahan bermanfaat.